Imana ishimwe cyane. Nagomba nkubwire ngo nta kanguro rizobaho, nta terambere ry'agakiza rizobaho nimba twebwe abakijijwe tutarakira iri jambo ryo kwemera gutakaza byose kugira ngo Kristo ashigwe hejuru, kugira ngo Kristo ahabwe icubahiro. Ntibishoboka, kuko icyatumye jewe nawe dushikirwa, icyatumye ubutumwa bwiza bushika kure, nuko habaye intwari, nuko habaye abahizi b'Imana mu bikomeye bagakomeza kuramiriza Imana ishimwe cyane. Naje kano kanya numva turiko turatererwa hamwe nawe intege n'ijambo ry'Imana mu buryo buvuga ngo ko twakijijwe, ko twagiriwe neza, tukumva ijwi ry'uduhamagara, tukitaba, tuba abantu baramiriza. N'ubu muntu abantu bitegereza uyu munsi, mugabe ejo bazosigare bavuga ngo ehe wa wundi. Imana ishimwe kandi numva nezererewe cyane. Imana igenda ituzigama, igenda iturinda ku munsi, hama ikirushirije tuyishimira nuko tugifise umutima wo kuza imbere yayo, aho twubakirwa, aho duherebwa amajambo yayo, tukarushizaho gukomera no gukomeza urugendo. Imana ishimwe. Rero tugiye gusozera ikoraniro ryacu twumva amajambo y'Imana, dutegwa intege, duhejeje umwanya mwiza wo gutazira. Ariko hari ikintu nashimiye Imana mu mwanya tumaze dutazira Imana. Sinzi niba wumvirije neza amajambo twagiye tubwirwa mu ndirimbo, harimo ijambo intambara, hakabamwo kunesha. Imana ishimwe cyane. Nanje kano kanya nkuzaniye amajambo asa nayo kugira ngo tuyakire, hama tumaze kuyakira dukomeze kugenda tunesha. Imana ishimwe cyane. Rero tugiye gusangira amajambo y'Imana afise ijambo ry'umutwe rivuga ngo urokora ubugingo bwiwe azobubura, ubuheba ku bwa Kristo azoburonka. Imana ikomerwa amashi menshi. Urokora ubugingo bwiwe azobubura, ubuheba ku bwa Kristo azoburonka. Imana ishimwe. Mw'isi uri kuraraba abantu bose bararondera kubaho neza, mbese ibituma byose twiruka no kugira ngo turonke ubuzima, turonke amagara meza, tubeho neza, ibintu byose bigende neza. Imana ishimwe cyane, kandi ivyo niko biri. Imana ishimwe. Ariko ijambo ry'Imana yadutera intege kw'ivyo dukwiye kubikora, mugabo tukabikora Imana ibanje gufata ikibanza ca mbere, tukabikora tutirengagije ko Imana ariyo iboneka ubwa mbere. Imana ihabwa icubahiro cyane. Kubw'ibyo bituzana ahantu dukora byose, mugabo tukirinda icyitwa icyaha, tukirinda icy'Imana yanka, hama ibisigaye mbese duterwa intege kubikorana umwete. Imana ihabwa icubahiro cyane. Aya majambo rero aje twebwe nk'abakijijwe, twebwe nk'abagiriwe neza, ntidukwiye gukora ibintu turondera ibintu kugira ngo tubeho neza dukoze ibyaha, kuko ngo ubikora muri bene ubwo buryo akarondera kwicira inzira kugira ngo agubwe neza, akarondera ukuntu yobigenza kugira ngo ibintu bitore umurongo, mugabo yirengagije Imana, uwo ngo nubwo azoba ariko arabigerageza arondera gukiza ubugingo bwiwe, mw'ico gihe azobutakaza. Imana idufashe cyane. Ariko ngo abemera bakabutakaza, abemera guhomba byose kugira ngo Kristo ashigwe hejuru, abo nibo bazoronka ubugingo. Imana ikomerwa amashi menshi.
Yesu amaze kuza mu isi, ijambo ry'Imana tubwira ko ngo yagenda yigisha avuga ubutumwa bwiza bw'ubwami. Hama abo yabwira ubutumwa bwiza barabwumva, bitegereje ibimenyetso n'ibitangaza baramukurikira. Mugabo hagera igihe ababwira ijambo rimeze nk'iribaremereye kumva, aho yababwiye ko niwe mutsima w'ubugingo, uwuriye ko atazopfa. Hama ngo iryo jambo rirabagora cyane, hama ngo guhera ico gihe ngo benshi batangura gusubira inyuma, bamuva inyuma bareka kumukurikira, hanyuma barigira. Imana idufashe cyane. Hama ariko nubwo hari abasubiye inyuma, Imana ishimwe ko batasubiye inyuma bose. Hari abantu b'Imana Yesu yababajije ngo abigishwa biwe 12, arababwira ngo mbega namwe muragomba kwisubirira inyuma? Maze ngo umwe wo muri bo ariwe Simoni Petero aramubwira ngo twokuvaho tukaja hehe ko ari wowe ufise amajambo y'ubugingo budashira. Imana ishimwe. Mbega twova kuri Yesu tukaja he ko ari we afise amajambo y'ubugingo budashira? Twebwe rero turi uruvyaro rwavutse mwizo ntumwa, kuvuga ko zitomuva inyuma zikabandanya, zagiye zivuga ubutumwa bwiza. Twese turashikirwa. Imana ikomerwa amashi menshi ko habayeho abashigikira ubutumwa bwiza, nawe dutabagwa. Imana ishimwe. Ariko kano kanya turiko tubwirwa amajambo y'Imana kugira ngo dukomeze, kugira ngo tubandanye ivyo twohura navyo vyose, ivyo twohura navyo kumbure tudatahura ntibiduce intege, ariko tubandanye gushika dushitse mu ijuru. Imana ishimwe. Rero mwa kano kanya tugiye kurabira hamwe nk'abizeye Kristo atemeye gusubira inyuma, ni igiki twokora, twobigenza gute kugira ngo natwe turamirize igihe kimwe tutazisanga twasubiye inyuma. Imana idufashe cyane. Nivyo tugiye kurabira hamwe mu ijambo ry'Imana. Dusome mu butumwa bwiza uko bwanditswe na Matayo igice cyaho c'10, turahera ku murongo wa 30. Matayo igice c'10 umurongo wa 34. Tuhasanga amajambo y'Imana adutera intege. Ni urupapuro rwa 16 mu isezerano rishasha. Ijambo ryaho ry'umutwe rivuga ngo kwikorera umusaraba. 34 haravuga ngo mwoye kwiyumvira ngo naje gutera amahoro mu isi. Sinaje gutera amahoro atari inkota, kuko naje guteranya umwana na se, n'umukobwa na nyina, n'umukazana na inabukwe, kandi abansi b'umuntu bazoba bo mu rugo rwiwe. Ukunze se canke nyina akabandutisha ntaba nkwiye, kandi ukunze umuhungu wiwe cyangwa umukobwa wiwe akabandutisha ntaba nkwiye, kandi utikoreye umusaraba wiwe ngo ankurikire ntaba nkwiye. Urokora ubugingo bwiwe azobubura, nuheba ubugingo bwiwe ku bwanje azoburonka. Ubakiriye abanyakiriye, kandi unyakiriye abayakiriye uwantumye. Uwakira umuntu avugishwa n'Imana kuko avugishwa nayo azohabwa impera nk'iy'uvugishwa n'Imana. Uwakira umuntu agororotse kuko agororotse azohabwa impera nk'iy'umugororotsi. Kandi uzoha umwe muri abo bato ubwato rw'amazi apfutse gusa kuko ari umwigishwa, ndababwira ukuri yuko atazobura impera yiwe. Imana ishimwe cyane. Imana ishimwe. Aya majambo y'Imana
aje kudutera intege. Twumvise aha mu mirongo ya mbere amajambo ameze nk'ayagwanya ukuri kw'ijambo ry'Imana. Yesu niwe mahoro. Yesu yaje kugira ngo isi yaribuza amahoro iyaronke. Mugabo dusomye ngo sinaje guteza amahoro mu isi. Womengo amajambo y'Imana aravuguruzanije, ariko sivyo. Aha ico tubona nuko Yesu yari karasigura avuga ngo jewe unyizera ntibiba ibintu bimworoheye. Unyizera si bose babikunda, si bose babinezererwa. Kubw'ivyo icira intambara kuri we. Imana idufashe cyane. Rero ibintu bine tugiye kurabira hamwe mw'aya majambo dusomye ni uko wobigenza, ibyo ukwiye kumenya kugira ngo tubandanye agagwa n'umwami Yesu tukitaba, kandi ngo dushitse iby'Imana yateguye byose tukiri mu iyi si, hama biteko tuzohabwe ubugingo budashira. Imana ishimwe. Tugiye kurabira hamwe rero ibintu bine dukuramwo aya majambo ukwiye kumenya, ukwiye gukora kugira ngo bikugendekere neza. Icya mbere ni iki kintu kivuga ngo ukwiye kumenya ko kugendana na Yesu ari urugamba. Imana ishimwe cyane. Ugitangura kwizera umwami Yesu, urugamba ruba ruvyutse, ariko Imana ishimwe uwo Yesu nyene niwe mugabisha w'intambara. Turi kumwe duhora tunesha. Twaririmbye ngo turi kumwe nta kidashoboka. Imana ishimwe cyane. Niko bimeze. Ucizera abagenzi bamwe bamwe barakuvako, hanyuma mugabo kuko bakuvuyeko kandi bari bagufitiye akamaro, mu bigaragara wamenga urahomvye, wamenga uratakaje. Ariko icyo dusabwa n'ijambo ry'Imana nuko twemera bene abo bagenzi badashigikiye ubwami bw'Imana buba muri twebwe. Dukwiye kubaheba hama tukaramiriza. Gutyo nitwabaheba na za nyungu kumbure twabaziga ko Imana, kuko ari Imana itegekanya, kuko ari Imana itabura uko igenza, izotugirira neza, ntituzohomba. Kuko Yesu ntiyaje kugira ngo duhombe, ariko Yesu yaje kugira ngo twunguke. Ntitwunguke ibigaragara gusa, ariko twunguke n'ubugingo budashira. Imana ikomerwa amashi menshi. Niko bimeze rero. Nico gituma Yesu yavuze muri aya majambo ngo sinaje guteza amahoro, ariko naje kugira ngo umwana na se, nteranye umwana na se, umukazana buryo nayo ibisigaye. Yesu ni umwami w'amahoro. Imana ishimwe. Ikigira kabiri ni iki kintu kivuga ngo ukwiye kumenya ko Yesu ari uwa mbere mu buzima bwawe bwa misi yose. Imana ishimwe. Ugize Yesu wa mbere, ibyaha ntibizoronka ikibanza mu buzima bwawe. Ugize Yesu uwa mbere, ibidahwanye nawe ntibizobana nawe, kuko Yesu atonda imbere, hano ibisigaye bigakurikira. Imana ishimwe cyane. N'aya majambo tubona mu murongo wa 37 havuga ngo ukunze se cyane nyina akabandutisha ntaba nkwiye, kandi ukunze umuhungu wiwe cyangwa umukobwa wiwe akabandutisha ntaba nkwiye. Imana idufashe cyane. Yesu yatanze akarorero ku bana b'umuntu. Ubundi umuvyeyi arakunda abana biwe. Rero mugabo Yesu aravuga ngo nubwo umwana ari uw'agaciro ku muvyeyi, ewe muvyeyi niwe ndutisha umwana wawe, ndakurahiye ntuzoba ukwiye kwitwa umwigishwa wanje. Hama abana nabo barakunda abavyeyi babo. Hama abwira n'abana nabo ngo nimwandutisha abavyeyi banyu ntimuzoba munkwiye. Yatanze akarorero kw'ivyo kugira ngo
ibyo nitwabimenya tumenye ngo n'ibisigaye byose by'agaciro ntidukwiye kubirutisha umwami wacu Yesu Kristo, bikwiye gutonda inyuma hama Yesu agatonda imbere. Nibyamera uko urugendo rwacu ruzokoroha, ibintu bizogenda neza. Kwinezereza nivyo, ariko ijambo ry'Imana ratweka ko nimba nkeneye kwinezereza nkwiye kubikora ariko Yesu imbere, nkwiye kunezereza Yesu bwa mbere hama jewe nkakurikira. Nimba ivyo no kwinezerezamwo Yesu bitamunezera nkwiye kubiheba. Nimba ari icubahiro nari nkeneye mugabo kikaba gituma Yesu ashigwa hasi, Yesu akengerwa, ico nkwiye kugiheba. Ariko niwagiheba kubw'umwami wacu Yesu, niko ijambo ry'Imana ryatubwiye, niwagiheba kubwa Yesu wewe azomenya uko abigenza akiguhe, kuko tuzi imbere y'Imana dusize byose ariko tukabana nayo dufise byose. Imana ikomerwa amashi menshi. Bibiliya ikavuga ngo tugaragara nk'abakenye ariko dutungishije benshi. Imana ishimwe. Nuko bimera iyo turi mu Mana, kandi iyo tubibayemo uko ubuzima bwacu buzohinduka, twebwe ubwacu tuzokomera, kandi n'abadukikuje bazokomera, bazotabagwa, bazizera umwami wacu Yesu Kristo. Imana ishimwe. Rero nk'abantu b'Imana dukwiye kubimenya, dutazira Imana tuyitazire, tuza mu nzu y'Imana tuze, dusoma amajambo y'Imana tuyasome, dukora ibikorwa byiza tubikore, ariko twame twibuka ko Yesu ari imbere. Yesu akwiye kuba uwa mbere mu buzima bwacu. Ibyo nitwabikora guco bizogenda neza, mu rugendo rwacu tuzororanirwa kandi nta kizodusubiza inyuma. Imana ishimwe cyane. Ikigira gatatu tubona mwaya majambo y'Imana, utegerezwa kwihanganira imibabaro ku bwa Kristo. Imana ishimwe cyane. Umuririmbyi umwe yaravuze ngo sinzova mu isezerano nagusezeraniye, ngo kuko nawe utaretse wa mugambi wari ukomeye wo kunyunga n'Imana, ngo nubwo byari bigoye, ngo watanze ubugingo bwawe ubikunze, ngo kubw'ibyo nushimwe. Imana ishimwe cyane. Ngo sinzova mu isezerano kuko nawe cyagiye ku musaraba, cyagihe byari bigoye, uri kuracokogwa n'abo wiremeye, cyagisuma cyari kibambwe kizira ibyaha, kikavuga ngo wakijije abandi niwikize nawe. Mugabo ibyo akabyemera, yarashoboye kwikura ku musaraba. Mugabo iyo wikurako, jewe nawe ntituba twaratabawe, jewe nawe ntituba twaracunguwe. Ariko arabyemera, arebera abamusogota ku bwa jewe nawe. Nico gituma ijambo ry'Imana ku rundi ruhande rigaruka rikatubwira ngo uwo ko yemeye gutanga ubugingo bwiwe ku bwacu, natwe dukwiye gutanga ubwacu ubugingo ku bwa bene data. Imana ihabwa icubahiro cyane. Nimba Yesu ativuguruje, nimba Yesu abonye bikomeye ujya muzi atabivuyemwo, nanje nawe ntidukwiye kubivamwo. Imana ishimwe cyane. Ntitukabivemwo. Ndashima Imana uburyo igenda yigisha abantu bayo. Nagomba nkubwire ngo ugukomeza kwawe, ukuramiriza kwawe, ubimenya utabimenya, bizokomeza abandi, bizovuga ubutumwa. Imana ishimwe. Ijambo ry'Imana riratwereka ukuntu abigishwa ba mbere bahamwa mwihamwa ry'Abakristo, ngo babahama mu buryo bukomeye cyane, ku buryo kwemera Yesu byangana guhitamwo gupfa. Bamwe
bakabaturira, abandi bakabagaburira intare zimaze iminsi zisonzesheje, zikabatabagura bari mu isaye mu kibuga ahantu hugaranye, kugira ngo bihakane Kristo. Kandi mw'ico gihe ikintu cyonyine cyashobora kugukiza kwari ukuvuga ngo ndabivuyemwo, Kristo ndamuhakanye, guco wabutabawe. Imana idufashe cyane. Ariko uwa mbere bakabona ziramuriye, uwa kabiri agakurikira, uwa mbere akabona baramuturiye, n'uwa kabiri agakurikira, guco. Kandi ivyo vyakorwa abantu barorera, stade niniya cyane yuzuye. Mugabo ubushobozi bw'Imana bubitse mu kumaramaza, bubitse mu kutivuguruza, bwatuma ba bantu bose bariko bararorera bavuga ngo iyo Mana batihakanye bimeze uko niyo Mana y'ukuri, natwe turayihisemwo. Imana ikomerwa amashyi menshi. Ukumaramaza kwawe, ukuramiriza kwawe, ukwihanganira imibabaro kwawe bizamwo Kristo. Imana ishimwe. Ariko niwagera aho bikomeye ugasubira inyuma, wasengeye umutwaro igihe kinini ntiwishugwe, ugaca ubivamo ngo iyo Mana yarantereranye, guco wewe ubwawe uzoba unaniwe, kandi hari n'abantu uzoba ubujije kwizera Imana. Ariko iyo dukomeje bikigoye tugakomeza kugendana n'Imana, Imana iraza ikabana natwe ikadukomeza, hama kandi n'abadukikuje bagatabagwa. Imana ishimwe cyane. Rero mu buzima Kristo dukwiye kubimenya ngo ni urugamba, kandi Kristo akwiye gutonda imbere, hama tukabimenya ko imibabaro Yesu azokwemera ko duhura nayo dukwiye kuyihanganira tukabandanya. Imana ishimwe. Nakunda ijambo ry'Imana riravuga ngo uhoraho ntazokwemera ko mugeragezwa n'ibirenze ibyo mushobora kwihanganira, ngo ariko hamwe n'ibibagerageza uhoraho azobacira akanzo kugira ngo muronke uko mubisohokamwo. Imana ishimwe. Burya bwose umutwaro wawe uko ungana kose, intambara urimwo uko zingana kose, nagomba nkubwire ngo Imana yarazipimye, irazi ko ufise ingomezi zo gushoboza kuvyihanganira, kuko ngo yaba utazifise ni mwari guhura. Rero nahawe ho guhagarara kigabo, nahawe ho guhagarara ushikamye ukaramiriza kubaha umwami wacu no gukora ibibereye, ibisigaye azodukomeza, azodushoboza. Iyo Mana ihabwe icubahiro kandi ikomerwa amashyi menshi. Imana ishimwe cyane. Nagomba nkubwire ngo nta kanguro rizobaho, nta terambere ry'agakiza rizobaho nimba twebwe abakijijwe tutarakira iri jambo ryo kwemera gutakaza byose kugira ngo Kristo ashigwe hejuru, kugira ngo Kristo ahabwe icubahiro. Ntibishoboka, kuko icyatumye jewe nawe dushikirwa, icyatumye ubutumwa bwiza bushika kure, nuko habaye intwari, nuko habaye abahizi b'Imana mu bikomeye bagakomeza kuramiriza. Imana ishimwe cyane. Naje kano kanya numva turiko turatererwa hamwe nawe intege n'ijambo ry'Imana mu buryo buvuga ngo ko twakijijwe, ko twagiriwe neza, tukumva ijwi ry'uduhamagara tukitaba, tuba abantu baramiriza. N'ubu muntu abantu bitegereza uyu munsi, mugabe ejo bazosigare bavuga ngo ehe wa wundi yiruka gusenga ivyo arimwo, ehe wa wundi yavuga ivya Yesu ivyo arimwo. Ivyo ntibikakubeko mwene data, nanje ntibikambeko, ariko tubahizi b'Imana baramiriza bagatabagwa, n'abadukikuje bagatabagwa. Imana ishimwe cyane. Imana ishimwe. Icya kane
kiravuga ngo ukwiye kunezerererwa bene so. Imana ihabwa icubahiro cyane. Ukwiye kunezerererwa bene so. Ubundi ijambo ry'Imana rigenda ritera intege mu buryo bwinshi, rikatwereka ukuntu abizera baba hamwe. Mugabo mwuko kuba hamwe byarabakomeza. Kumbure ufise umutwaro akawutanga bakamusengera cyangwa se bagafatikanya kuwikorera. Imana ishimwe cyane. Ngo kandi ibyo byatuma mu rugendo rwabo bakomera, byatuma bakomeza. Ngo muri bo ngo nta mukene yabamwo, kuko ngo baba hamwe bagasangira ibyabo. Imana ishimwe cyane. Kandi ngo kubw'ibyo, kubw'ubwo bumwe buri hagati muri bo, ngo byatuma Imana igenda ibongera abama barakizwa. Imana ishimwe. Yesu nawe aravuga ngo amaze kugenda asize abwiye abigishwa biwe ngo mubumwe nk'uko jewe na data turi umwe. Shake abe ari wa hano cyangwa ari uwundi w'ahandi, mbese no mu kindi gihugu cya kure, mugabo niwamenya ko ari uwizera, niwamenya ko ari uwakijijwe, niwamenya ko ari umukunzi w'Imana, numubunde ko numwitwararike, ntagire icyakuburana kiretse ico udafise. Imana idufashe cyane. Gutyo niwabikora uko, wewe ubwawe uzokomera, mwene so azokomera, kandi bizotuma n'ababibona n'ababyitegerereza kure bashima Imana ku bwacu. Imana ishimwe. Twabisomye mu majambo y'Imana duhereye ku murongo wa 40 gusa. Haravuga ngo ubakiriye abanyakiriye, kandi ubakiriye abanyakiriye, uwakira umuntu avugishwa n'Imana kuko avugishwa nayo azohabwa impera nk'iy'uvugishwa n'Imana. Uwakira umuntu agororotse kuko agororotse azohabwa impera nk'iy'umugororotsi. Kandi uzoha umwe muri abo bato ubwato rw'amazi apfutse gusa kuko ari umwigishwa, ndababwira ukuri yuko atazobura impera yiwe. Imana ishimwe cyane. Ijambo ry'Imana rirabishingiye intahe. Niwakora iciza ukagikorera umuntu kubera akunda Imana, ngo ntuzobura impera. Ngo niyo wotanga ikirahuri cy'amazi ukagiha umuntu kubera ari umwigishwa, ngo urabwirwa ukuri kutazobura impera yawe. Imana ishimwe cyane. Rero aya majambo aratwereka ukuntu dukwiye kunezerererwa bene data, tukabashigikira, tukabana nabo, tukabasengera, tukabitwararika. Ibyo ubwabo birabakomeza, kandi natwebwe ubwacu ntituzobiburira ingero. Imana ishimwe cyane. N'amajambo agenda dukomeza, agenda dushikana ku rugezo rwo gukura. Igihe cyose hatabayeho uku kwitanga, hatabayeho kukwitangira bene data, hatabayeho kugukunda Imana, ubuzima rukristo buragoyomba. Ubuzima rukristo usanga harimwo agahaze. Ariko dushitse kubwo rugezo, tuzogenda twongerwa abama barakizwa, ubwami bw'Imana bugende bwaguka, kandi natwebwe urugendo twatanguye ntituzorucira mu nzira, tuzorukomeza gushika dushitse mu ijuru. Imana yacu ihabwa icubahiro cyane. Imana ishimwe. Yohana agomba kuvuga ibyo yaboneye ku kizinga Patimo, ariko aridondora, yabivuze neza. Aravuga ngo jewe Yohana mwene so musangiye amagorwa n'ubwami no kwihangana biri muri Kristo Yesu. Imana ishimwe cyane. Acaheraho aravuga ngo nari ku kizinga Patimo, hamavuga ivyo yeretswe. Imana ishimwe cyane. Nashaka ngo dukuremwo
aya majambo atatu yavuze ngo ni jewe Yohana mwene so musangiye amagorwa. Imana idufashe cyane. Muri Kristo si umunyenga gusa. Umuntu umwe yaririmbye avuga ngo mu bugombe bw'Imana si ukugenda utumbereye ngo hari naho uzunguruka, kandi ari mu bugombe bw'Imana. Imana ishimwe cyane. Yohana yaravuga ngo jewe Yohana mwene so musangiye amagorwa, ariko ntidusangiye amagorwa gusa, ngo dusangiye n'ubwami. Imana ikomerwa amashimwe. Dusangiye n'ubwami, dusangiye no gutabagwa, dusangiye no kuzigamwa, dusangiye kurindwa, dusangiye kwitwararikwa. Ntidusangiye amagorwa gusa. Imana ishimwe cyane. Hama mugabo ngo hariho n'ikindi dusangiye, turasangiye no kwihangana, kuko ibyo byose uko ari bitatu ngo biri muri Yesu. Imana ishimwe. Rero kano kanya amajambo y'Imana aje guca intege byose azosanga bimeze neza. Imana ishimwe cyane. Ubundi bimeze neza, mugabo bisaba kwihangana nk'uko ijambo ry'Imana ribitubwiye. Rero muri Yesu hariyo amagorwa, ariko hariyo n'ubwami, hariyo gutabagwa, hariyo kwitwararikwa, kandi hariyo no kwihangana. Ibyo byose tubisangayo. Rero kubimenya, ukamenya ko ari uko bimeze, bizoguhesha kuba umuntu ahagaze, kuba umuntu adahura n'ibikomeye agaca yisubirira inyuma, kuba umuntu atageraho rukambye agaca yiyirukira. Ariko ivyo kubimenya bizoguhesha kumenya ngo n'urugamba ngezemwo nkwiye guhagarara nizeye yampamagaye. Zomfashisha imbabazi nyinshi, ivyo wansezeranije bizoshika byose. Imana ishimwe cyane. Muri ibyo avuga ngo ndazi kuzomfashisha imbabazi nyinshi, ngo kandi ibyo wansezeranije bizoshika byose. Amajambo y'Imana ariko aratwereka ko muri Yesu nibyo hari igihe habamwo amagorwa, ariko ngo nubwo ayo magorwa hariho no gutabagwa. Ijambo ry'Imana rikabivuga ngo mu isi muri n'amarushwa menshi, ariko muhumure naranesheje. Imana ikomerwa amashi menshi. Turi mu rugamba, ariko Yesu yamaze kunesha. Ushobora kuvuga ngo none nimba yaramaze kunesha, niki gituma bamwe baneshwa? Gituma bamwe baneshwa bivana n'uburyo bahagaze. Ariko niyo hagarara mu kwizera, ntutinye urukanze, Yesu azokugwanirira, kuko yasezeranye ko atazodutererana, yasezeranye ko azobana natwe gushika ku muhero w'isi. Imana ishimwe cyane. Rero tweko turabwirwa amajambo y'Imana adutera intege, atwereka ko muri Kristo abagwanira ibyubahiro, abagwanira kugubwa neza, abagwanira kuroranirwa, mugabo bashize Imana ku ruhande, abo ngo bazobitakaza. Bijya nyine bariko bararondera bazobibura, ariko abemera kubiheba, ugaheba inyungu zawe, ugaheba icubahiro, ugaheba bya bindi byose abandi baniganira, mugabo bakengereye Imana, bijya ukabiheba kugira ngo wubahishe Imana, ivyo bizotuma Imana ibiguha kandi byejejwe. Hama ikirenze ivyo duhabwa ubugingo budashira. Imana ishimwe cyane. Ubundi iyo abantu tubaho, nibaza ko byinshi mu by'umwansi ateza abantu, abateza kwibagira ko inyuma y'ubu buzima hari ubundi. Hama umuntu umwe niwe yabigereranije, kandi nawe ubyiyumviriye ko wosanga ari byo. Aravuga ngo igihe tumara mu isi kizogereranywa n'umwanya wo gukubita urugohe, bivanye n'umwanya n'ibihe bidashira tuzobana n'Imana.
Imana ishimwe cyane. Bizogereranywa n'umwanya wo gukubita urugohe. Ibaze nawe mwako kanya ko gukubita urugohe bikakunanira kugendana n'Imana yawe, bikakunanira kwihanganira iyo mibabaro y'akanya gato. Ku rundi ruhande abatubasha Imana bazobashira kandi umubabaro utigeze kubaho. Ariko abazoba bemeye kwihanganira iyi mibabaro iba muri Kristo Yesu, nabo bazonezerwa ibihe bidashira. Baturirimbiye ngo urugamba ruri hafi kurangira, bakristo dushira ubwoba. Imana ishimwe cyane. Rero dushira ubwoba kuko igihe kimwe urugamba rumaze kurangira, ayo warize uzoyahanagurwa. Mbaye wa muririmbyi, Imana ikomerwa amashyi menshi. Rero ntitugatinye ibyo tubabazwa ku bwa Kristo. Nk'uko twagiye tubibona, umenye ngo ndi muri Kristo, nkwiye kumenya ko ndi mu rugamba. Hanyuma ikindi ukwiye kumenya ko muri byose Kristo akwiye gutonda imbere, ibindi bigakurikira. Hanyuma umenye ko n'imibabaro ukwiye kuyihanganira ku bwa Kristo. Imana ishimwe cyane. Hanyuma igihereza ni iki kintu kivuga ngo unezererwe bene so. Bene so ubishimire, ubashigikire, ubane nabo banezerewe, unezeranwe nabo. Bababaye ubashigikire, ufatanye nabo, wifatanye nabo mw'uwo mubabaro. Nagomba nkubwire ngo ibyo bizubaka ishengero, ibyo bizodukomeza, ibyo bizodushikana aho Imana yashaka ko dushika. Imana ishimwe cyane. Abarundi nabo barayamaze ngo atagapfuye ntagakira. Hama ijambo ry'Imana riduteye intege ko twagomba kurokora ubugingo bwacu tuzobubura, ariko nitwabuheba ku bwa Kristo tuzoburonka. Rero nahanje nawe ho kwakira, tugaheba iby'umubiri, tugaheba inyungu z'umubiri, kugira ngo iby'impwemu bibeho, hama natwe dukomeze tubeho. Imana ishimwe cyane. Ibisigaye yasezeranye niyo kwizerwa. Ibyo yadusezeraniye izobikora, izobana natwe tugeze aho bikomeye, izoza itugwanirire, kandi kuko ari Imana itaneshwa, nanje nawe tuzohora tunesha. Imana ikomerwa amashyi menshi. Ndarangije. Yarayo majambo y'Imana nari mfise duteranamwo intege, avuga ngo urokora ubugingo bwiwe azobubura, ariko uwubuheba ku bwa Kristo azoburonka. Imana ishimwe. Ko nagomba ngo dufate akanya ko kwisengera. Umuntu yumva avuga ngo Mwami Yesu, nanje ndashaka kano kanya, nanje ndashaka izo nkomezi zo kwemera guheba byose ku bwawe, zo kwemera gutakaza byose kugira ngo izina ryawe rishigwe hejuru ntiritukwe. Umuntu yumva ashaka ko tuza gusengana mu ubwo buryo, araza kuvyaguruka. Duhamagara Imana. Ndizigira cyane kuri hano kandi iratugirira neza, iradutabara, iradukomeza. Ku rundi ruhande ndagomba ko dusengana n'uwundi muntu. Ushobora kuba uri hano utarakizwa, ushobora kuba uri hano utaragiriranira isezerano n'Umwami Yesu. Ijambo ry'Imana rivuga ngo babiri ntibashobora kujana bataraganye. Mutagiriraniye isezerano, nubwo wumvise aya majambo y'Imana, kubifata ibisanzwe byo gushobokera. Rero ukaba uri hano utarakizwa, ukaba uri hano utarizera Umwami wacu Yesu Kristo, ubigaragarisha ikiganza cyawe, tugufashe gusenga. Hama tugendane turi kumwe, tugendane twese hamwe, twaragiriraniye isezerano n'Umwami wacu Yesu. Imana ishimwe cyane. Ijambo ry'Imana ravuga ngo ndi ku rugi ndadodora.
kugira ngo uwugurura wese ninjire tubane. Yesu aracateza ibiganza, araciteze kugirira neza abaje bamusanga, araciteze kwakira abamuhungirako. Rero ukaba uri hano uvuga ngo nanje uyu munsi ndashaka kugiriranira isezerano n'umwami Yesu, ubigaragaze, dufashanye gusenga. Dusenge, agira ntumire umuntu yumva umenga biroroshe, asaba Imana imwumvishe ko bikomeye. Yumva umenga n'amajambo yo guheza umunsi kugira ngo gikorane gihere, asaba Imana imwumvishe ko hari bigezweho vya mpwemu yera wari ukwiye guhabwa. Amen. Vyari vyo vyose nari kuvuga ko ari rwanje jenyene, mugabo ko bibwiwe twese tuvyakire, twakire inkomezi. Imana iguhaye inkomezi, ibizi ko hari ahantu uzozikoresha. Amen. Ejo nariko ndivugana ijambo rivuga ngo iyo wabona uhuye n'ibikomeye uzumenye ko Imana yabanje kuguha inkomezi, kandi iba yabipimye ikabona yuko hari ibintu bikomeye. Si kubera nariko ndahura n'ibikomeye naho bitobura kuza, mugabo ahubwo ryari jambo numva ririko riritereka mu mutima wanje gutyo nyene. Kandi uwo twubakanye arazi amajambo natuye mu gitondo turiko turasenga. Isezerano ry'Imana riratwemerera ngo tuzoca mu mazi ntazoturengera, tuzoca mu muriro ntuzotubabura. Imana ishimwe. Aleluya. Gabo abatinya guca mu mazi batanazi yuko bazoyacamwo, iyo bayashitsemwo baradobera, ariko wewe ubarigwa ntuzodobera niwavyifatamwo neza kubw'uyu mwanya. Amen. Aleluya. Ndakunda agakiza, sakanyantege nke, saka abantu badashaka guhura n'ikigoye, ahubwo agakiza ni ak'abantu biteguriye guhura n'ibigoye bigasigara biribaza ngo uyaciye aha yarinde. Iyindi amen. Agakiza kaduhindura abantu baca mu bigoye bigasigara birabazanya biti mbega yarinde aciye hano, kuko umutego twateze ntiwamufashe. Ibiharuro vyakozwe vyabaye amazi, vyabaye ubusa, kubera ko umuntu w'Imana ngo ameze nk'umuyaga, utamenya iyo uvuye utamenya n'iyo ugiye. Hanyuma kandi abarongorwa na mpwemu w'Imana bose nibo bana b'Imana. Haleluya. Wagira uwo mutima gutyo, bizoba vyoroshe yuko wihanganira inzara, bizoba vyoroshe yuko wihanganira ifyeri ry'isi utaronse, bizoba vyoroshe yuko wihanganira ukunezerwa kuko mw'isi utaronse, bizoba vyoroshe yuko wihanganira ingorane kanaka uhuye nayo, ahubwo ntuzovyihanganira gusa, uzobivyaza umusaruro havuke mw'icubahiro c'Imana. Imana ikomerwe amashi yayo. Haleluya. Imana ishimwe. Numva hagarutse akaririmbo nataziriyemwo Imana nkiri muhira. Hari inkomezi zitangaje mu maraso ya Yesu, hari inkomezi zitangaje mu maraso y'umukiza.
haleluya. Mbega uragomba kunesha umubi, hari inkomezi mu maraso, ntugomba kandi kwera derere, ayo marasa zari inkomezi, hari inkomezi zitangaje mu maraso ya Yesu, hari inkomezi zitangaje mu maraso y'umukiza. Aleluya. Ababikije ubugingo Yesu ntibatinya gutanga ubugingo bwabo, kuko barazi ko inyuma yo gutakaza byose ubugingo bwabo burabitswe neza. Oh, haleluya. Inyuma yo gutakaza amasifa yo mu isi, inyuma yo gutakaza gushemagizwa, inyuma yo gutakaza amagara, inyuma yo gutakaza ibitandukanye, inyuma yo guhomba, uzosanga ubugingo bwawe bubitswe neza. Umuntu yotanga iki, niko Bibiliya ibaza. Umuntu yotanga iki ngo acungure amagara yiwe, cyangwa n'igiki atotanga ngo acungure ubugingo bwiwe? N'igiki atotanga? None ko yaduhaye icyo cy'agaciro karengeje ubundi buciro, n'igiki cyo tubuza gukora ibyo agomba byose? Nibiyumvira umugeni yambaye ikanzu nziza n'urushungi, amerewe neza, ararindiriye umukwe agira aze kumutora, kandi umukwe arindiriye aramuzi. None haje icyaduka kigomba kumuterura ku nguvu, kigomba kumutwara ku nguvu, kigomba kumuhendahenda, kandi we warazi uwo yambariye ijya kanzu. Uyo mugeni yoca agira iki? Jewe ndamubona kujemwe agaterura bijya birebire byose akiruka, kugira ngo ntahushe uwo babana. Amen. Haleluya. Data urahambaye, waje mu isi utwigisha ubuzima isi itazi itanemera, ariko n'ubuzima bunesha isi. Turagushimiye rero cyane yuko hariho inkomezi zitangaje bemera bakozwa n'amaraso ya Yesu. Kandi mwene data yabiririmbye neza ngo izina ry'umwami Yesu niryo ryampaye ububasha bwo kunesha iby'iyi si. Ndagushimiye kandi mukiza mwiza yuko uri kimara inyota ukamara n'inzara. Ntitugenda nk'abantu nk'imbwa igenda irondeza aho ijya ibigufa, ariko turi abantu babumbwe mu izina ryawe ngera mwana. Nico gituma atavyo kuturesharesha vyogira ico bimaze. Turabitsinze kuba ariko baratsindwa mu izina ryawe ngera, turabitsinze mwana. Yesu, turangiye umuntu w'Imana ari hagati muri twebwe ariko arakurikirana ubu butumwa bwiza, ariko arakurikirana iri sengesho. Turamwankiye kumera nk'imbwa ya meru, turamwankiye kumera nk'impongo igiti itabitse, turamwankiye kumera nk'ifyisi igitso yivye, turamwankiye, turamusengeye. Ndazi ko impwemu zumvikana, nasengeye abera bawe tiko turavugana aya majambo n'abandi bose barondera ugutungana mwami, kugira ngo kano kanya bahabwe inkomezi zo kunesha iby'iyi si no kwakira umugisha uva ku Mana utavangwa n'umubabaro mwami, kuko utazobura kugirira neza uwera wawe, utazobura guhaza umushaha w'umugororotsi. Ijambo ryawe rirambwira ngo uhoraho ngo ntazokundira umushaha w'umugororotsi kugira inzara. Oya, ntuzokundira umushaha w'umugororotsi kugira inzara, ariko wategekanije ameza yawe ahora atunganye.
turasengeye kujya ku meza no gufungura mu izina ryawe ryera. Ameza yawe atarimwo uburozi nk'ay'umwansi arimwo imitego. Turasengeye mwami kugira ubugingo, umuntu atagenda arondeza kubaho nk'utariho, ariko umuntu agenda ariho yemera gutanga ubwo bugingo afise muri we mwami. Au nom de Jésus Christ turabigusabye papa mu izina rya Yesu Kristo. Haleluya. Hindura mwami, hindura imitima yaricitse intege, hindura imitima yagenda menga ifisa ameru yukubaho mwami, yakira ubuzima kuri wewe kugira ngo ubwo buzima buteze umuntu wese akaruhuko agendana ibihe byose mwami. Merci, turakwizigiye, turizigiye ubuntu bwawe, turizigiye kugira neza kwawe, turizigiye intsinzi yawe. Nasengeye mwami Imana umuntu yari yifata nk'umunyantege nke kugira ngo aka kanya mwami Yesu Kristo inkomezi zawe mwami aba arizo yakira, rero kwakira amabwire y'umwansi, rero kwakira amabwire y'abadayimoni, rero kwakira amabwire y'isi, rero kwakira amabwire y'abacitse intege, rero kwakira amabwire y'abananiwe. Yakira inkomezi zawe mwami. Turagukomeye amashyi y'icyubahiro cyose, wowe gakiza gahambaye, wowe mwete wacu, wowe mwizigirwa, wowe mahoro, wowe wongera inkomezi abadandabukiwe, wowe usubizamo intege abazaheranye. Oh Yesu, turaguhaye icyubahiro mwami. Turimye ijambo ibyariko birateza intege nke, turimye ijambo ubushobozi bw'indwara, turimye ijambo ubushobozi bw'ibyago, turimye ijambo ubushobozi bw'ibyaha, turimye ijambo kahise kabishe, turimye ijambo kubu kananiranye. Turakiriye ijambo ryawe, wowe uvuga ngo humura, wowe uvuga ngo naranesheje. Umwe nawe rineturuye ndumugwaneza, zajyanga ukomeza kandi zajyanga utabara, nkuramiza ukuboko kwanje kw'iburyo. Data turaguhaye icubahiro. Abwikuzo Mana y'Aburahamu, kubw'imirimo myiza ukoze, wanyeretse kera y'ukuntu na n'uyu munsi urabinye. Imigambi yawe si nk'iyaba, imbaraga kuko ibidashobokeye abana ba imbere yawe birashoboka. Imbaraga zose zandwanyaga waziribatiye igorogota, ndetse n'ibisigisigi vyazo ubu nta bubasha bigifite. Imigambi yawe imbaraga si nk'izabo, kuko ibidashoboke bana b'abantu imbere yawe muze mwese abemera ko Yesu ari umwami mwiza dukingira, haba ku manywa haba mu ijoro, tuvuge tutishimwa mu imigambi yawe si nk'iy'abantu, inkomezi zawe zirengeye ububasha bwose. Na za nkomezi zituruta imbere yawe zaratsinzwe. Imigambi yawe si nk'iy'imbaraga kuko ibidashobokeye abana imbere yawe wananiwe hehe?
ni hehe wahisemwo ko Yesu amaramazwa kuko wagwaniye inyungu zawe? Saba Imana imbabazi. Ni hehe wahisemwo ko ishengero ry'Imana ritukwa? Ni hehe wahisemwo ko unezerwa ariko inyungu za Kristo zikagenda, ijambo ry'Imana rigahonyangwa, ubutumwa bwiza wakiriye bukamera nk'ikintu caboze? Ni hehe wahombesheje ubwami bw'Imana? Saba imbabazi Imana. Urinde mu bisanzwe, uri umwana w'Imana. Ni gute wotetereza so ukubahisha umwansi wiwe? Nimba utari umwana w'Imana, woba wahisemwo nabi. Hitamwo kano kanya nawe uhinduka umwana w'Imana. Abakeneye imbabazi z'Imana dusenge. Turi hamwe tuti Mwami Yesu, ngirira imbabazi. Ntivyari bimbereye kugutukisha, kuko warangiriye neza, warangiriye ubuntu. Ndagusavye umbabarire. Amaraso yawe wavuye ku musaraba, ndizeye ubushobozi bwayo bashobora kuntunganya, akampumanura, akampa umutima mushasha, kandi ukanyuhagira. Imbabazi zawe zigatuma ntazocirirwa urubanza rw'ivyo nakoze, niyumviriye, nagendeyemwo udashima. Wa munsi w'urubanza nzorenguka imbere yawe ntatsindwa. Ndagusavye bikiri ubu, ngendane umutima utanyagiriza ikibi imbere yawe n'imbere y'abantu. Urakoze, umpe inkomezi ntahorana z'ukugororoka, z'ugutungana, gushika aho uzozira kuntora. Ndabisavye mu izina ryawe ryera, ndizeye ko bimpaye, kandi ndarengeye cane ibindwanya bibi. Kandi wewe uri muri jewe, uruta uri mu bisi. Ndakira intsinzi yawe. Satani nta bubasha mfiseko, ahubwo ni jewe ndabumufiseko, kuko wavuze ngo henda bahaye ububasha bwo gukandagira inzoka na sikoropiyo, n'ukunesha ubushobozi bwa wa mubi bwose. Ubwo bushobozi ndabwakiriye mu izina ryawe ryera Yesu, amen. Nizigirwa amahoro yawe abane n'ishengero ryawe, abaja sindi mitwaro Mwami bananije. Ndizeye yuko naho nyene ubagiriye neza, ariko ico dusengeye cane ni kugira ubuzima bwawe busesekaye, tugatanga n'ubwo buzima ku batabufise. Tubisavye mu izina ryawe ryera Yesu Kristo, amen.